Tēnā anō rā tātou i te iwi, anei māua ko Maaka, it is a beautiful day so we thought hey, let's teach you guys a beautiful game. Maaka, today's game is? Whanowhano! Kia kaha ake! Whanowhano! Oh yeah! Hoi anō e te whānau, Whanowhano is a leg matching game that helps with mental dexterity and it also improves leg strength. Now back in the day, our warriors used this as a training regime to not only strengthen their legs, but also give them a bit of kia in their kicks, eh Maka? E whā ngā nekehanga, waewae matau ki mua, waewae mauī ki mua, me piri ngā waewae, me wehe ngā waewae. Kia tīmata te kēmu, me karanga whano, kātahi ka peke ngātahi ngā kaitākaro e rua. Ka tau ana, mēnā e ōrite ana ngā waewae, ko te kaitākaro tuatahi ka hī! Ka whai piro. Whano! Hī! Ko te tuatahi ka eke ki te rima piro, ka toa. Whano! Hī! Oh, rima ki te whā, haramai. E hoa mā! Ko ngā tūmanako, kua ū ngā ture, heoi, kia kaha te tākaro, just make sure you're having fun.